tuni hin eiho lah a jong kisem inte kiti le na tahsan diu ve. Tahsan hahsa chu na. Ama chu Pathen agin chu, Bible asim jing chu, houin kai jing chu, taona aman jing chu. Youth lah a jong kikhopna a alamkai hi chu, ahivang a lekha sim suboi lou chu na. Tunia ipi ham eiho kilepnau chu. Lekha kasim ding jing exam kanei, ahilou le thaini, ka lekha sim ding tam e, kikhom lou, ahivang a lekha la kisim ding lou na. Tu jingkah isei tau chu la. Ilhu u achimsetna thei dinga neh le chah jong i kicontrol u angai e ti chu. Tunia sun a jan a imu a mobile phone tham tham a. Neh le chah hilai lah a jong koi thei thei koi a. Akhoh le don thei jong don don jing a. Lolhin ding itiu vang chu hahsa hi. O, ilolhin lou diu ahi. Lolhin tahtah ding tiu a le i kihambol u ngai. Pathen jong i but ding u, eiho jong i kisuh